Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-aq, aqdir tsawrhaq mae. Yeqsur-aq, ngar Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer shiqshaq pi-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Miqyaer lof-aer ghae-awr, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mq khoertav Aqda jawrgar laejae taq yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr, shiqshaq pi-awr tsawrhaq daefle-euq mae. Aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, irsaq saqle-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daq-eu-aq, aqdui saflar paw smrmuiq bimuiq lar-eu gharduq, Yeqsur-euq smrmuiq aqdui-euq irsaq naeq-aer parle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq saflar paw smrmuiq pyeuf-eu mae. Kakhof-eu jeq ya-awr, nuisar of nuisar ya-eu tiqjawr-iq maqjir-eu mqtav mirkhanq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir yajawr le-euq mae. Teubaqda nae, Yeqsur aqdui-anr lavmuiq lavshawr-eu gharduq aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui-anr gaq-awr aqdui gharduq shaqdan yanqdan-awr, aqdui-euq shaqzanq tanqpir naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan le-euq mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 36, yawhuiq 5 yawnyir 36 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Yorhaq nae ngaq-euq garkawv kamq taq-euq sarkir navmaqtser huiq-eu ngaq-euq garkawv sarkir kamq luf mae. Gar heudeuq mrjir-awq laer Aqda Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mae. Nymq-mr ngar mrluf-eu heu-aq, Aqda Miqyaer ngaq-anr bi oe-euq sarkir mae laer aer-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr zaqlanr deuq-eu gharduq guiqlanq shar-eu mae. Zaqlanr deuq-eu gharduq taef maqngeur-a. Aqyawf-anr kharjan lar-euq deuq-eu gharduq khawf, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawfmaf nawq-anr siqnya lar-awr, nawq nae bi oe-euq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr tiq ghaq taef-aer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawq nae ngaq-anr bimr-euq gar-anr ngar mrjir-awr, nawr mirtsaq khoertav yawshaef khanqsaer yani ngar mr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, ngar aqyawfmaf-anr maeqnaeq ghaq-awr, aqyawfmaf dawq khoerdeuq narhaq geuf-eu mae. Aqyawfmaf ngar nawr jawrgar nae oe-euq laer siqduq-awr, nawq nae ngaq-anr bi oe-euq mae laer khawf jan-eu mae. Nawr ngaq-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq lof-aer, ngar khawf aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav doeni-anr bi ir-eu ma laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr tsawrhaqzaq pyeufle-euq khawf, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu maqbyov ir-a. Yeqsur shiqshaq jir pi-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq nae mrbanq mrlaeq-eu yawlaeq yawca iqbax nargawr gharduq lawrdan naeq-eu laer pi-euq mae. Teumirnae Miqyaer pyeuf-eu jeq dawqtawvluf-anr maqnyaef taeq taq-a. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu jeq dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-euq lawnmr-aq, shiqshaq maqpi le nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur tsawrhaq maqpyeuf le-euq lawnmr-aq, kakhof-eu jeq maqjav. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir jir-awr, yirtsovni yasaq saef le-eu mae. Yeqsur-aq, tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-eu laer tsawrhaq daefle-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 5 yawnyir 1, yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer-eu, pirma yawhuiq ghaq khar bigeuf-eu yawqghaq navluf Miqyaer gharduq gar bimr dan-eu laer, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-euq lafkhoer tserdov taq-euq mae. Jeqzaq saef-awr lawr-eu gharduq, iqbax shawr-eu lawr-eu shaer-eu jeq mr-eu gharduq, Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq iqbax shawr-eu gharduq, Miqyaer-anr jeqzaq ya lawrnaeq-eu mae. Yawqkhof navluf maqaer, tiqkhaeq maqtaq ni maqaer, maqlawr coer-eu maqsaer coer-eu, Miqyaer siqnya-eu mirnae, jeqzaq-euq danyar ghawrmawr bi lawrdan-eu laer Miqyaer Yeqsur-anr yabi daefle-euq mae. Tsawrhaq-euq iqbax gharduq shirdan lawrdan naeq-eu gharduq, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer mirtsaqzaq-euq zaqmiqzaq tiq ghaq-anr tserdov-awr, Yeqsur bidaef le-euq mae. Yeqsur daefle-awr, tiqnan sar-iq tiqnan huiqlar-awr, ghaq khawf kharlar, tsawrganr khawf byanlar duidui-eu mae. Miqyaer khawf tsawrhaq khawf aqyawf-anr nuima tsaq-eu mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pile-euq mirnae, tsawrhaqzaq lof-aer huiqlar-eu mae. Yeqsur aqyawf jawr huiqlaf-euq Naqzaqlaer pu-anr irkeuv ngae, aqyawf yanrjav-eu lof-aer jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr-anr davler-euq mae. Jarlif gui-eu laer aqyawf turlar-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif paryo bifnaeq-awr bigui-euq mae. Aqyawf Jarlif khoeryo pan ngae, heulof-aer boftaq-euq tsanr mawr-euq mae. Khoertsanr khoerdeuv gui maeq-eu mae. Aqyawf nae gui maeq-eu Jarlif khoerdeuv-aq, aqyawfmaf daefle minav-aer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aqyawf-euq garkawv boftaq-euq khoer, khoerdeuv gui maeq-eu mae. Irsaqyar Yeqsur-euq garkawv heulof-aer boftaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav taq-euq mae. Paftawf taq-eu tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-awr, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr larni, aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer boftaq-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14-anr hawsher. Aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq khoerdeuq-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler ni, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr bishir nya-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-awr, lavluq lavsher jir nyani aqyawf kamq shir-eu laer aqyawf khoerlof-aer shiqshaq pile-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui lof-aer shiqshaq piluf-eu baqdanae, ghaq baq-eu baw-awr hawq maeq-eu baw mae. Yeqsur 40 nan 40 mir maqdzaq maqdawr ni jawr-awr hawq maeqlar-euq mae. Ircuf maeq-eu baw mae. Yuqyoer-eu baw mae. Ngoer-eu baw mae. Laqkhaq caer-eu baw mae. Shir-eu baw mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 17, yawhuiq 19 yawnyir 17 lafkhoer-eu, Yeqsur-anr lafyaq khoertav tafsaef-eu laer yaerdeuq nae sheuqdov ghae-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq lafyaq aqyawf baf-awr, uqduq khmq laer kur-eu gawqjawq-anr le-euq mae. Khoergar Heqbyaer dawq-aq, Gawrlaq Gawrdar laer kur-eu mae. Khoergar lekeuv ngae, Yeqsur-anr lafyaq khoertav taftaeq-eu mae. Khoerngae, gar dawqtawvluf mrjir-euq ma laer Yeqsur siqnya-awr, Ngar ircuf maeq nya laer aer-eu mae. Jarlif dawq byanlarni aqyawf khoerlof-aer aer-eu mae. Khoergar tsermyawvni ghae-eu aqgaf jav uirdanq-eu ciqcur curyaq tiqsiq jav-eu mae. Khoergar dawvduiv-awr bidawr-eu laer, iqmalavshav-euq aqkhmr tiqpyaeq yur-awr dawvduiv-awr, artof arkanq-anr shoeqtsov-awr, Yeqsur-euq khaqmae-anr shoeqtuv naeq-eu mae. Yeqsur-aq, tsermyawvni ghae-eu aqgaf jav uir khoer dawr ghaq nar, gar mrjir ma laer aer-awr, uqduq tanqmof-awr nae saf caev-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev laer kur-eu Aqlirmaqtaeq meuq-anr jawr-eu tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr shar-ir-awr, sanqpaq khawf aqkawq-aq bif-awr, lafyaq-anr nae bafka-awr, khaqlo-anr nae tafdov taq-euq lmqbymr-anr bafpan naeq-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf Yeqsur-aq, shir-euq khawf smq nan smq mir nar, lmqbymr-anr nae ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq naef Saqdaq-anr ghaqler nyani ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf nya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 6, yawhuiq 24 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq tiqdeuq Yeqsur-anr bafpanq taq-euq lmqbymr-anr khawr-ir ngae, Yeqsur-euq ghawrmawr maqmawr-aq. Aqyawfmaf noeqngae maqdov-aer jawrluf ngae, yawshaef bya-eu maeqtsoeq dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq dovle-awr, yawf le-euq gar yamawr-awr, mirtsaq-anr awv byavluf ngae, khoer nyiq ghaq aer-eu, Nawmaf daefluf-eu tsawrhaq-anr, shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr aqjeq ghae-eu laer hawle teq. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf ghofdaef lar dzeur mae. Aqyawf Gaqliqlaer mirkhanq-anr nawmaf naeq-aer jawr ngae, nawmaf-anr aernaeq-eu dawq khoerdawq-anr taqngaer. Aqyawf nawmaf-anr heulof-aer aernaeq taq mae tawr. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, iqbax ya-eu aqlaf lafkhoer anaeq gar yadaq-awr lafyaq khoertav aqyawf-anr tafsaef-awr lmqbymr-anr bafpanq taef-a. Aerkhawf, smq nan nar, ghofdaef lar-awr nawmaf-anr heugar tanqpuq le ma laer aernaeq taq mae tawr laer, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq paraer naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar khawf ngae, arhu jawr-eu tsawrhaq hawr-eu nymq-mr jawr-eu tsawrhaq maqpar beugar nga. Aerlawq, gaqlawr ngaerlawr ngaer-eu mae. Yawqha-anr taf-eu jeq maqngeur nar, maqshar noeq-a. Aqcawq aqjeq laer aerkhawf, naqbawr-anr anrler gar maqdur-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqyawf maqshir minav-aer nae aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, aqyawf maqshir minav-aer aqyawf jawr ngae nae aernaeq taq-euq mae. Ngar yarkamr shir mae. Aerkhawf, smq nan nar, ghofdaef lar-awr, heugar nawmaf-anr tanqjoer lar ma laer, ngar nawmaf jawrgar oe ma laer aernaeq taq-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq tiqjeq-iq maqshar noeq ni, Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, tiqgar-iq maqir peuq, maqdov-ir peuq ni, nymr lafkhoer larghov kaf kaf deur taq-awr nae jawr-eu mae. Teu uqtaf, yaqmiqzaq deuq khawf, smq nan keuvlar nar, lmqbymr-anr par haw-ir-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer paraer naeq-eu mae. Aqjeq mirnae daefluf-eu tsawrhaq-anr shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr khawle te. Aqyawf daef ngae nae aernaeq taq-euq gar yawkawr-aer ir-awq. Aqyawf nawmaf-euq maeqhu nae irluf mae laer aernaeq-awr bi ghofler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanr taq-euq mae. Yeqsur laer aer-eu dawq-aq, kakhof-eu ghaq laer aermawf mae. Yeqsur aqyawf yawf ngar tsawrhaq ma laer aer-eu mae. Aqcawq khawf, Yeqsur-aq tsawrhaq ngar laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 30, yawhuiq 1 yawnyir 30-anr khawsher. Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan oeluf mae. Aqyawf-aq, ngar navmaqtser huiqdzaeq mae. Ngar maqdaef le minav-aer nae aqyawf jawrluf mae laer ngar aer-eu ghaq aqyawf mae laer aer-eu mae. Beqtuvluv aer-eu, Aqyuif aqnyir Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, ngar aer gar yawmuiq-aer narhaq sher. Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-aq, marmarni Miqyaer nae bi oe-euq ghaq pyeuf-eu garkawv, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gar khoerdeuq sarkir kamq luf mae. Garkawv khoerdeuq nawmaf-euq maeqshi pyeuf dzeur yaf-euq mirnae, nawmaf yawmuiq paq-aer siqduq mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf heulof-aer siqduq-awq. Yeqsur baqdanae iqbax pyaeqnaeq nya-eu jeq-anr ya-euq garkawv, nawmaf-anr byacaevni bigaq keuvle-awr, Morseq-euq yawrdawq khofdawq nae maqbi buq-ir nya-eu yawqjeq navluf lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf, Yeqsur baqdanae buq-ir nya mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq baqdanae shir-eu jeq keuvle-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae bi ghofdaef lar-eu jeq javlar-euq mae. Aqdaq yawbae ghaq mirtsaq nae taev-awr, mirtsaq-anr nae dovlar-euq tsawrhaq mae. Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq mq-anr nae oe-euq mae. Mq khoertav nae oe-euq Aqdaq ghaq Miqyaer aerdawq narhaq-awr, yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav kamq shir ngae keuvni Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Paqliqsaer deuq-aq, Yeqsur-anr tsawrhaqzaq taef mae laer noeq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer maqjan-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr gaq-awr, tsawrhaqzaq-euq yawbanq yawlaeq iqbax tsiqshawr naeq-eu gharduq kamq shir naeq le-eu laer, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pile-eu mae. Shir-euq ghofdaef lar-euq ghawrmawr khawf, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Maqli Yeqsur-euq ghawrmawr baftaq-eu gar haw-ir ngae, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq, Yeqsur baftaq-euq of ghmq paw tiq ghaq, kuirbi paw tiq ghaq laer yawfluf gar mawr-eu mae. Aqyawfnyaf, Aqbur-or, aqjeq ghae-eu laer ngoerluf te laer narhaq ngae, aqcawq nae ngaq-euq sanqpaq-euq ghawrmawr aqgar baftaq ir-euq maqsiq nga laer, ngar maqsiq nya-eu mirnae ngoerluf ma laer aerkhof naeq-awr, nawr ghof ghof haw ngae, Yeqsur ghofdaef lar-awr yawfluf gar mawr-euq khawf, Yeqsur nga laer maqsiq nya-a. Yeqsur-aq, aqcawq tiq ghaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Maqli yarkmr lavsav-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer noeq-awr, Saqlaq-or, nawq nae baqghae-eu jeq mar-iq ngaq-anr aernaeq laf sher. Ngar baflaf ir ma laer aerngae, Maqli-or laer Yeqsur aqyawf-anr kur ngae, Of-or laer of toq-awr hawngae, Yeqsur nga laer hawsiq-eu mae. Heugar hawngae, Yeqsur-aq, shir-euq ghofdaef lar-euq khawf ghawrmawr baw mae. Zaqlanr deuq yajae luf gar ir-awr, uqbya byalar ngae, lanlan dzer yawfluf mae. Cawqdeuq-or, ngaqshaq nyaef mir ma lor laer narhaq ngae, uqcif mirlanr-aer dzae-euq khawf, tiq mawr-iq maqnyaef-a laer aer-eu mae. Lawq-eu armar paw dzae-awq laer aernaeq-awr dzae ngae, ngaqshaq ghawqmyani pafler taq-eu gar yamawr-awr, teughaq aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nga laer aqyawfmaf yasiq-eu mae. Aqkar aqyawf tiqpov parya Kali ngae khawf, tsawrhaq lof-aer dur taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yaqkale ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq lof-aer ceqkhof naeqle taef-a. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr cuiv cuiv manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.